Hello, bayarok Shillong Tir Pholmala o norok lamsogo. Tini 13 tarik 9 mas 2023 ni norokno house tai guti tai normal guti tai booking guti norokno rina thangwi tongo bayasong. Norok chajak khe apply khaidi, chajak khe apply ta khaidi. Hwnkhe kwtal wngwi video no nai tongkha hwnkhe channel o subscribe khaidi. Tai norok puila ni simi paithak jora nai tongna bagwi norokno koimung. Hwnkhe bayasong chwng miya 12 tarik o chwng first round no success manliya, second round no chwng success mankha 20. Tamoni hwnkhe chwng normal guti no success mansio. Kintu house ni hisab hwnkhe norokno 1 tai 4 house rimani. Kintu house hwnkhe 1 no kwlaikha, kintu 10 ta guti yago tongma bagwi no 2 wngwi thango. Hwnkhe omo hai rokno hwnkhe chwng target romnani kisa tugwi thango bayasong. Hwnkhe bayasong norok nugwi mankha na. Miya phoro je second thwngnai rok success wngkha hinwi kha kao. Hwnkhe tini bo thwngdi, tini bo success manano. Hwnkhe paithak jora naidi video no. Norok video no skip ta khaidi. Kisa phano skip khaiya karonwi puila ni simi paithak jora norok nai tonglaidi. Hwnkhe bayasong tini ni salo chwng thwngnai 1 tai 9 house no chwng play khlai lainai. 1 tai 9 house chini bagwi tini important, a bagwi chini tini 9 tai 1 house play khainai. Hwnkhe bayasong tini normal guti o chwng play khainai. 61, 1071, 43, 81, 80, 18. Hwnkhe bayasong norok nugwi mankha na. Oro ang norokno koita guti rwkha, soita, satta guti. Norok satta guti no miya phoro chwng normal guti o success manjak. A bagwi normal guti thwngnai rok tini 5 tiya khaino play khaidi. Ar house thwngnai rok hwnkhe tini salo miya phoro 5 tiya thwngnai rok 10 tiya thwngwi mano. Bayasong. Hwnkhe tabuk chwng hit guti, hit guti no bahai khe thwngnai, tai normal guti bahai khe thwngnai norokno sai khna rikha. Hwnkhe tabuk bayasong chwng hit guti bahai khe thwngnai abo bo salai mano. Norok ani kokno puila ni simi paithak jora video no naiwi kokno clear khe khwnai narwkdi. Tini norok normal guti no skip phano khai mano, play phano khai mano. Tamoni khe miya phoro chwng success manjak. Hwnkhe tini ni hit guti o norok nai mankha na. Norok tini hit guti o nai mankha na 67, 17, 07, 61, 11, 01. Hwnkhe bayasong norok nugwi mankha na oro hit guti norokno soita guti daily no ri tongo. Hwnkhe oro soita guti o norok play khai naidi. Norokni success mannani bo chance tongo. Hwnkhe norokno sabrumno success rwi manya, waisa waisu gap wngo. Hwnkhe abo bagwi norok oino channel o ta thangdi, oino jaga ta thangdi. Ani oro jodi norok sapta kaisa play khai naidi, sapta kaisa o koi wai bwswk success man abo simi se norok hisab khlai di. Hwnkhe norok bebak guti thwngkha hwnkhe norok bebak no success mannai. FR thwngkha hwnkhe FR thwngdi, SR bo thwngdi, kintu lab wngnai jar khai norok thwngdi. Hwnkhe bayasong tini ni booking guti wngkha norokno rijak. Norokno naidi single guti norokno ri rio ang tini. 01, 10, 82, tinta number no norok bagwi tini single number. Hwnkhe norok bayasong norok single number thwngna muchungkhai norok thwngwi mano. Hwnkhe thwngna muchungkhai norok ta thwngdi bayasong.